faible craquement de source, code destiné aux adieux engorgés, timide aboiement dans l'inéluctable verticale des montagnes, hautes comme des croix couchées. Les sœurs traversent maintenant la banquise des idées, esplanade couverte d'un gel qui n'en finit plus de fondre, exploratrices antiques vêtues d'insomnie et de vérité. Elles avancent depuis 1000 ans ne dorment plus, en procession planifiée parfaitement, chacune tenant l'autre par l'épaule, main plaquée sur la peau nue, répétant doucement la rage qu'elles détiennent toutes dans une cage à poumons. Boîte percée de discrètes ouvertures, opercules par lesquels la rage peut respirer et expirer sa neige colère. Les sœurs ont commencé un voyage que d'autres veulent voler. Oui, ce long périple, cette longue avenue de visages, fabrique dans la glace un braille lisible, une ligne où apparaît la terre, où plantes et animaux peuvent s'épouser de nouveau, c'est-à-dire une image, c'est-à-dire un reflet. Derrière elle, c'est l'oubli qui travaille. L'oubli, l'écharde plantée dans le talon de la dernière du carnaval. Au bout de l'interminable défilé, elle claudique, en retenant vainement le bras de son aîné. « J'avance en reculant, dit-elle, j'avance en reculant, attends-moi. » Mais l'autre ne répond pas, continue à marcher et s'éloigne, indifférente. La dernière porte à bout de bras une lanterne rouge qui faiblement saisit la nuit derrière, entière, et déploie l'obscurité comme se déplie un suaire. Bientôt, les sœurs ont laissé la dernière dans les ombres. Elle tombera. D'abord, il ne sera rien dit, puis les mains se crisperont selon un code défini à l'avance et, d'épaule en épaule, de main en main, le message dira « Attends-moi, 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 je recule. » Une fois parvenue à la tête du défilé, la première saura que la dernière est déjà délaissée. Le deuil courbera le chemin de toutes, et toutes pleureront. Les larmes recouvriront en gelant la piste que toutes formaient. L'absence aura commencé. L'absence aura un nom.